Ningol mathanta lambiduda tabli chatli tanjaduda paikhomba maningdagi kawri paikhomba abe natro Ningol mamaida leithoklaga aw mani gadi chatliba imanabigi mayumda chatlubani hauji dumda haladoira adudi ai chapminarse Anidu tabli chatpa hawi Thanilsu moina lakpa lambiduda gari thauraga lakpadu urai Ningolsu thanina gari thauraga lakpadu ubada Ningol paikhombada onsilaga Dadasi kaidagino Paikhombana Aidi khuraidagini Oh adu indom chahida lakpasu adum ui gari thabak laibagino Natraga indom chaga mari mata oibra Hoidida khambudi khangnei noi ka kana suri bi thabak to aikhoi gi thabak oibanina sakpudi khangnei aduga sida lamama loba adu lamdo noi dom chawine hainaraga lobani adudagi sumhena khangna khraba adudi ngasidagi noina lei haiba mafamduda laira laini noi desu chatlugena tholopada nanga thengnerisini Thanilsu gari manungdagi aniduna chapminabadu ui adubu kaisubudi haide madu gari do thauna Ningol do mune yenglamlaga chakki Ningol thanina yenglambadu khangi adubu ma thangsina davida chumna dum chatli paikhombana chakjar banumbo jari noilamse yam phaje leiba nungaram do mali Anidusu sumlakpana Ningol hoigi mayum yori Ningol tul ama putuklaga paikhombada piri Sida phamu ai ndom chakok thuraki Ningol anita hoide changki Ningol amuk thoraklaga Dom chadi leiti kaida chakrazano Leitrasu kaidida Aisu sumlakpani noigasu sumunaningba Adudi chalulaki Yarida lolorno ai adagi thaklak tangai wari dum sasinanga aiga hoi kari wari saduba nei kolesti khrum kanagi kaduba andak mandi sidagi karni ngihak sapam labanina ai muk chalagi ndom chas leitre chas thaktre chalagi godude amu nathanda chatura Aditi leharagi Paikhomba wakhalda Khuri niki masi ngangsidi Gate foktin toki gaidi Abiragi ngangi Hoi lehoro chakragi Paikhomba de thokri Ningol amu imungda changlaga Abo Kau dana changlapani Rani gi kada Rani leiramdabadu de Ningol na Kaida chakrazano Chakhonglongda changlakbani maningthong hanglaga leirambaduda Ningol maningda prap thorai Rani mathanta phamlaga kolik phengbudu ubada Abo potharaga legedi leitadana sikanana tawhaige Rani na sumhimandana warine hippa warsu phamalayo yadro khara farapada ngairisida amu se aito bese yarebo Asi haraga Rani du khrak thedok phamali aduga kon singdu mana phimba hori Rani na nangbu chakasarabo charakte moine sakhi sete hai aina tandana charaktraba abuksu nangi chaksaru khai si oina charo dudi si abona chak thonglaga chaira ndom chahoide moidu nang chatkibaga ngihak leiraga amu moi chakre aduna puknane adum thonglaba Santigi machanupi ama leibaduro aikhoidagi hek lakpa angangduro luhongdoise mani aso makhale kaigi binoigi machanupa ama leibadu adugaro phari machanupa do nupi thijaladi mama do khara sonok chubani Maming dubu kariba Lata hebra
madugi hingnam yam kanbani pharamani machadu nupi thikrabasi nang adu loisilaga tholo abo mamang da leiruge miga laadi amata kaugang bataroi asi haragarani du thokre ningol kon sing do phengna mathanta nokmi tawre chimbandadi momonok lasu mamitagi mapidi chinthara Grishan ngasidi thabak amta satri moigi thabak khudimak pibada loina sinakre Grishan magi kada thariba sofa duda phamlaga TV do on tawraga yenglaga lei Tomthin su Grishan gi nakana phamlaga lei Tomthin Grishan gi matau do yenglaga nangna pangira singira khangdi khuina su anjin hari pabung hoi ima suina tawriba singse nangi phone ba ngaktani Mapa mamana uchagi fataba kai tonung dress tawroi nangna tabu nakok to yaudabaki khanba ngamdabani Grishan na oike dorage thi hanbanina khangba ngamboi pabung koiba chapanate matam khra kha nangna yengsimbaduda kainoba nangna tawrisi ima si phange matha sali chem si phange ibo mi oroi si jakro chakcharabo Tomthin sorsa momo handok Chari Ningthi hoi langlen hoi pau phongnari bo Tomthin Grishan namuni yenglaga marak to phongnei Ningthi do masangam de haibani Ningthi bo ngarang ai phawba wari sanarmini ega kari uni ngamdri jano adudi khangdi ngasayuk langlen ga wari sanabada hairpani Ningthi masangam de na chatluena Kimdaga haritene ingondagadi nangna ngasi lan tawrido auchtada khangi Grishan de yenglaga nokmi tawi Grishan su nokmi tawraga ima hoi chemsioi da haruno adu ningthi da su haruno ekoine di wakhalse atopa amada sagalaga mata saramini adugati kamaina bu thobu sanu khangdida khangdida kamaina nona Ainadi yam nungsi thokre asuk tema matam sida genta udre adu mana khangbra khangdabra di khangde fagi dagi asem boy dorabane saini na college daga tamam jodi ne kishi dokjura doirani yare shani palanu tanim dre krigino hanade yam pamjaram daine notebook asina saini yam toram daine ha chahi sudana debras kam saram daine masum lange Ado hojikti sadre kidorage me Fare handaktagi gyan taro Ningchi yamna fobani machin khara kanjaraso Ado kuri marungino nangna phone thugarido Ningthi na kari haike Ngasai wanganbada Ningthi da call tobani supai parakti Aduga aina hanjin tawbada last pari Adagagi masu yam saw male aingona thi ngalpani me Aduda aisu ngarangdagi tension khara leibaka Mana phone kapkibaduda aisu ngaktonduda mihimda chatlagena garido thorga thoglei adagi moide utrikanda amu yumda le adagi monda phone amu tobani waiting lerabaduda sum kaiginu khangde khosau songniba adagi thoini Tomthin na tauni kukta iuna bani nangdi college ka ba horni pabung su dead for the ani haidaine pabung bu dead for da Oi, dead for the tolakani hai. For the need today. For a day, just a tolo. Aduga, Ningthi with the say. Nangsu, Langin on the Geneva. Yare Tondonku. Asumna, Matam Crow Cray, Sanahal Sumanipur Tokla Grishan su, Mapatola Padagi Waisum by the Ode. Somdana Thanilka Thasaga Giluhumba Haying Tengaide Ningol Thanil Giluhumba Haying Oibeduda Masada Nungaitabana Pictale Kapasram Nakapning Labani Atuguma Akankan Bisadana Kanglakale Ningol Thazu Gimayumda Sungsasatri Kawala Asu Leituk Lady Ningol Wakal Karanungaina Bahaduna Mabuki Manakta Pamlaga Warisadana Lay Ranina Inkolse
abokna koiba ngamdrasu isuna phajana koiba se ubada pungpet he pele da ubada ningolna abo nasuni dana ado isu thoibe abok se amna sole aduna isu se lohong thopira sirane khalini is sonde yam kali ko bo lohong baga amta hayakhinu haide ya dabagini ne abokna kali kansida isugi mafam amadi khangningi nangna mafam jaba amada leijakradi abokti sirasu yare abo kai kyadiki wanu ngangli dubo tawhibro asingmani abokna harise isugi khangnaba nupa leibro abokta hayu kaino bo thaza lohong kibesida aisu lohong thopirage hairo thida anga obisidi isu se leisabi pharine ngau oige hari adunani hanglise abukna abo aise yam angang ori haiko aduki wadi ayeng wai aina chehini phuga surakanda khanase hayo thida anga obisidi isu iben wari nungari kanda namitare chalo duk thangwi thanaba isingda sokluro abuk mai chakhat piramlage hayabo ningoldu duk thabagi ising soklaga waiteduna phajana duk ka thoklaba matung chakhomle changlaga chak amuk thongi ranina noi ka ga indom jaga hadak marakse nganna chatlaga thenge haleise kari thabuk pu oirasano ningolna khangde dabo hanglurasu khumbiroi adu moi halakpati mali makhol tai aina duk thari kanda changkrabani phare masu mabindu chai sing sa thoklaga ningol maboki chagadabi hidak singdu phajana picharamlaga pothalamle aduga ningol su magi kadu changlaga phamungdi hiptharae aduga magi phone du puthoklaga yengi thazagi miss call kharaga message amaga leirami ningol message tu changlaga yengi ave nang sida lakpadi yabani nang khaktani laktrise athedi loina lai nangbu thabak yamna chimbro phone su supai paidi nang tada boirisu horen khanglakanda call back tawro nangi wadi sagadaba yamle ningol phone do amu mon mera thamlaga amu machin de soli aindi long bani ko aini tawrise yamla la bro thasa nang ibu so itru waram gani warok salo moi kudi magna thasa nang ibu saurano nang giluhung badu aina karamna yengduna leigani atu thasa nang di nungai betana nang ina sadaboyo aina tamoi sing haijeri mathanda wakalyam khandana tumba yaramde adubu tumna bahaidana kanadi honari tanjaduda magi phone message lakpagi ton khinglakpaduda phone do mulak thuklaga lakliba message tu yengi masina araboi jage noigi thongauda nangbu thulpungai basi aroiba numitsida chanbiduna amutangdi nangbu yengjage atuki yaba nangna pibiyo ai hojik sungairi ningol message tu ubada nungaitaba kapningbana masadu tawfam khangdre adubu ma khanglaga tumina lei sumleirambadaki pungdo kaya tarabano haidina yenglai